Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan, kam kerina pandita, pertua diaken, vikaris, detaser. I jenda ibahan kami sada bahan sermon guna nampati kita i bas ngelai Kata Dibata i bas wari Minggu tanggal 20 Agustus 2023 enda. Ope denga sibenaken kerna sermonta enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu dingen pengajariNdu nandangi kegeluhen kami. Samakana Tuhan, i bas paksa enda ka, seh waktuna kami guna ngelaksanaken sermon online kami Tuhan. Tuhan si masu-masusa kami, si mereken pemeteh kempak kami, segelahna bahan sermon enda banci nampati kami guna ngelai kerna kataNdu i bas wari Minggu enda. Enda kami kerina Tuhan ertoto man baNdu gelahna Kam si nampati kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto kempak Kam saja. Amin. I bas wari Minggu enda, i bas tanggal 20 Agustus 2023, i bas Minggu pepituken kenca Trinitatis, emkap Minggu Gereja ras Negara, alu rupa liturgi warna meratah, ibacaken kami invokasiona. Adi nterem rayatna, ermulia me raja. Adi la ras rayat, runtuh me kuasana. Erpalasken Kuan-kuanen 14 ayat 28. Alu ogen, ibacaken kami ogen ibuat i bas Daniel 6 ayat 19 seh ku 28-ken. Ibacaken kami Daniel 6 ayat 19 seh ku 28. Kata Dibata bagenda. Erpagi-pagi si lampas keke raja, jenari pedas-pedas ia ku lubang. Kenca seh i je, alu sora nggirgir ilebuhna Daniel nina, "O Daniel, suruh-suruhen Dibata si nggeluh. Ngasup kang Dibata si isembahndu alu tutus e ngkelini kam i bas singa-singa e nari?" Ngaloi Daniel, "O raja, rasa lalaplah kam nggeluh. Dibata nuruh malaekatna nutupi babah singa-singa e, gelah ola aku isakitina. Si enda ibahan Dibata sebab ietehna aku bujur, janah la lit kubahan si la salah man bandu, o raja." Lanai kal tanggung riahna ukur raja e, maka iperentahkenna ngerintak Daniel i bas lubang e nari. Dage irintak me Daniel ku datas, janah teridah maka la kena kai pe ia. Perbahan ernalem man Dibata. Kenca bage, iperentahken raja nangkap kerina kalak si ngaduken Daniel e, jenari ibenterken ku bas lubang ingan singa e, radu ras ndehara-ndehara ras anak-anakna pe. Ope denga seh teruh pe enggo irigep singa e ia, janah iripukkenna tulan-tulanna. Kenca bage ibahan Raja Darius surat man kerina bangsa, suku, ras cakap i doni, bagenda katana, "Mejuah-juah kam kerina. Arah enda kuperentahken maka kerina kalak i bas kerajanku arus mbiar ras mehamat man Dibata si isembah Daniel. Ia kap Dibata si nggeluh. Rasa lalap Ia merentah. KirajanNa rasa lalap la termasapken. KuasaNa rasa lalap la erkeri-kerin. Ia kap si ngkelini ras si mulahi manusia. IbahanNa tanda si mejin ras tanda kuasa, subuk i Surga bage pe i doni enda. I bas singa si merawa nari Daniel ipulahina. Senang iakap Daniel nggeluh kidekah pemerentahen Raja Darius ras pemerentah Kores kalak Persia e." Terjeng je pengogenta, e maka ibacaken kami ka i bas bahan khotbahta, ibuat i bas Roma 13 ayat 1 seh 7. Kata Dibata bagenda i bas Roma 13 ayat 1 seh 7. Alu batang belin patuh nandangi pemerentah si erkuasa. Kerina kam arus patuh man pemerentah si erkuasa, sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata nge netapkenca. Kalak si ngelawan pemerentah si lit e, ilawanna kap kai si enggo itetapken Dibata, janah kalak si bage perbahanenna, ilegina kap ukumen nandangi dirina jine. Kalak si mehuli perbahanenna labo mbiar man pemerentah. Kalak si jahat perbahanenna nge si mbiar. Adi atendu gelah ola kam mbiar man pemerentah, bahanlah si mehuli, gelah pemerentah muji kam. Sebab pemerentah e kap pesuruhen Dibata si erdahin guna kiniulinndu. Tapi adi kam erbahan jahat, mbiarlah man bana, sebab labo sia-sia lit senjata i bas pemerentah guna ngukum. Pesuruhen Dibata kap ia, janah ia me si nehken ukumen si reh i bas Dibata nari, nandangi kalak si erbahan jahat. Erkiteken si e, patuhlah kam nandangi pemerentah, labo saja erkiteken mbiar kena ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Erkiteken si enda me maka arus nggalar pajak, sebab pemerentah ngaloken jabatenna i bas Dibata nari, janah alu bulat ukur idalankenna tugas-tugasna e. E maka berekenlah man sekalak-sekalak kai si patut ialokenna. Galarilah pajakndu man si ngaloken pajak, cuke man penguhut cuke, hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Terjeng je pengogen i bas bahan khotbahta, alu temanta emkap patuh man pemerentah. Kata perlebe, gereja ras negara emkap dua instansi organisasi si berbeda. Gereja emkap organisasi persekutuan rohani, sedangken negara emkap organisasi kekuasaan si erdaulat, alu litna tata pemerintahan ras undang-undang guna ngaturken tata tertib man kerina jelma si lit i bas daerah kekuasaanna. Gereja dahinna guna jadi sira ras terang i tengah doni enda, alu ngelaksanaken teri tugas panggilenna emkap diakonia, koinonia, ras marturia. Si enda kerina ilakoken erpalasken mehamat man Tuhan Jesus Kristus selaku kepala gereja. Tapi erkiteken gerejanta enda GBKP lit i bas wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia, si erdasarken Pancasila ras Undang-Undang Dasar, i je negaranta enda la berdasarken agama tertentu saja, tapi erdasarken asas demokrasi ras kepatuhen ketuhanan yang Maha Esa. Aminna pe gereja ras negara labo sada palasna i bas nggeluhken kegeluhenna ras ndahiken dahinna, tapi banci si idah dua instansi enda erdahin guna kiniulin kegeluhen manusia. Kita selaku gereja si nggeluh i bas wilayah negara Indonesia tentu pe lit i bas teruh peraturan si berlaku i bas negara enda. Terkadang negara ntah pe pemerintahan tertentu erbahan kebijakan si notabenena la menguntungken kita selaku gereja. Salah sada contoh emkap kejadian piga-piga bulan si lewat, i ja i bas sada kota, lit wali kota si nandatangani petisi guna penolaken pembangunan gereja, i je gereja HKBP Maranatha. Erkiteken si e, uga nge kami pandangenta nandangi pemerintahan enda, uga nge responta nandangi kejadian-kejadian si bagenda. Bage si teksna, surat Paulus man kalak Roma enda, e me surat Paulus si gedangna kal, janah si teologisna kal. Adi sibandingken ras surat pelayanan rasulina si pernah itulisna man daerah-daerah si deban. I bas surat Paulus man kalak Kristen i Roma enda, lit sada pengajaren khusus kerna kuga seharusna kalak Kristen mandang pemerentah. Khususna i bas Roma 13 ayat 1 seh 7 enda, banci siidah kuga Paulus nuriken bahwa kalak Kristen arus patuh man pemerentah si erkuasa. Pemerentah i jenda imaksud Paulus labo pribadi si nagangi kekuasaan, tapi kedudukenna. Alasen Paulus nuruh kalak Kristen patuh man pemerentah e mekap, sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, adi sinen i bas ayat 1. Alu bage banci sitarik sada kesimpulen. Ise pe si njabat i bas kursi pemerintahan si e atas rehna arah Dibata nari kap kerina. Alu kata si deban, ia iijinken Dibata guna ndatken jabaten e. Aminna pe adi sinehen konteks i bas Paulus nuriken kerna perentah enda, si sangana kundul i bas kursi pemerintahan e labo kalak Kristen. Janahna ia labo ka kalak si bujur. Adi sinehen tahun penulisan surat Paulus man kalak i Roma enda, enda kisaran tahun 57. Tahun si e si njabat bas pemerintahan ntah pe kaisar, emkap Kaisar Nero Claudius. Ia kaisar peenemken i Roma. Ia terkenal kaisar si kejam man kalak Kristen. Zaman ia jadi kaisar me kalak Kristen isiksa habis-habisen. Lit si itutung geluh-geluh, isalibken, ibahan ka jadi pangan hewan buas, ras si debanna. Menurut sejarah gereja, Paulus ras Petrus pe jadi sekalak martir i bas zaman Kaisar Nero enda. Selain daripada perentah i bas pemerentah e i bas Dibata nari, iakap kami engkai maka Paulus nuruh kalak Kristen patuh man pemerentah e, e me guna mbersihken pandangan negatif kalak si deban nandangi kalak Kristen tupung paksa si e. Sebab paksa si e kalak Kristen ianggap bidah, pengajaran sesat, janah mengancam ketertiban masyarakat ras ianggap musuh Kaisar. Alu matuhi pemerentah, maka teridah i je bahwa kalak Kristen e labo bagi si nituduhken ni kepe. Salu menghilangken stigma negatif enda ndai, e makana kalak Kristen banci erdahin guna jadi sira ras terang i babo doni enda. Adi sinin i bas ayat 2, ikataken Paulus ka, kalak si ngelawan pemerentah si lit e, ilawanna kap kai si enggo itetapken Dibata. Janah man kalak si ngelawan ketetapen Dibata, ilegina kap hukumen man dirina jine. Amin bage pe, Paulus ngajarken bahwa pemerentah e labo man kebiarenken adi kita kalak si mehuli perbahanenta. I bas ayat 4 seh 5, Paulus ngataken bahwa pemerentah e pesuruhen Dibata guna kiniulin kegeluhen kalak Kristen i Roma. Pemerintah pe ipake Dibata guna ngukum kalak si erbahan la mehuli i doni enda. E maka, perentah patuh man pemerentah enda harus idalanken erkiteken labo perbahan mbiar ndatken hukumen, tapi perbahan dorongen pusuh peraten si sadar bahwa pemerentah e pesuruhen Dibata kap. I bas ayat 6 seh 7 iterangken Paulus contoh-contoh si harus ilakuken kalak Kristen i bas patuh man pemerentah, bagi nggalari pajak, cuke, ras ngamati kalak si patut ihamati. Perentah segelah patuh man pemerentah enda, i bas surat Roma 13 enda, labo kepe banci sibaca ras tafsirken secara literal saja. Ertina, adi lit perentah si ibahan pemerentah e la si mehuli janah bertentangan ras norma ntah pe dogma Kristen, tentu kita selaku gereja labo harus patuh janahna ngelakokensa. Justru harus kang kita bertindak guna ngelakoken si benar ras si mehuli, janah nuduhken man pemerentah. Si enda teridah arah ogenta, i ja Daniel la patuh man peraturen si ibahan pemerentah. Erkiteken tupung paksa si e, konteksna lit turah ate cian i bas dua wakil Raja Darius, bage pe ras gubernur-gubernur si deban. Perbahan lit sura-sura Raja Darius ngangkat Daniel jadi wakilna guna ngaturken kerina kerajaan, erkiteken iidah raja mehuli pendahin Daniel enda. Perbahan cian ate gubernur-gubernur e, e maka idaramina kal kesalahen Daniel. Tapi idahna la lit kesalahen Daniel. E makana idahna sada celah guna ndatken kesalahen Daniel enda, emkap arah agamana. Kalak ndai sadar bahwa Daniel e kalak si patuh man agama. Daniel ertoto i bas das loteng rumahna telu kali sada wari. E maka, alu bage irancang wakil-wakil raja si dua kalak ndai ras gubernur-gubernur ndai sada peraturen, i ja sedekah 30 wari dekahna, la banci kalak nembah ntah mindo man dibata-dibata, kecuali man Raja Darius saja. Adi lit kalak si melanggar peraturen e, ia harus iambekken ku lobang ingan singa. Janahna ianggap Raja Darius peraturen e peraturen si mehuli, e makana isahken raja me peraturen e. Aminna pe peraturen e enggo ieteh janah isahken, ieteh Daniel peraturen e, tapi tetap denga ia erjimpuh janah ertoto man Tuhan Dibata telu kali sada wari, janah alu jendelana si talang. Alu bage, Daniel teridah janah la patuh ia man pemerentah. E makana iambekken me ia ku lubang singa. Erkiteken peraturan si ibahan ndai ianggap Daniel labo peraturan si mehuli. Menarik iakap kami, i ja Daniel la patuh man peraturan pemerintah si la mehuli enda ndai, janah la sesuai ras pengajaren agamana. Justru secara terang-terangen ka ia ncidahken kinilapatuhenna e, alu nalangi jendela ingan ia ertoto erjimpuh man Dibata e. I je teridah bahwa Daniel nuduhken kai si seharusna ilakoken selaku gereja, emkap ngelakoken si mehuli, nuduhkenca janah ngajarkenca man pemerentah kerna si mehuli e. I bas kinilapatuhen Daniel ndai, ndatken hukumen me ia. Ia iampekken ku bas lobang singa, tapi erkiteken perbahanen Daniel ipandang bujur i lebe-lebe Dibata, maka isuruh Dibata malaikatNa guna nutup babah singa e, gelah la isakitina Daniel. Tapi tupung kalak si ngaduken Daniel ndai ndube imasukken ku lubang singa, minter irigep singa ndai, janah irimpukkenna tulan-tulanna. Arah cerita kegeluhen Daniel enda teridah uga Dibata erdahin, janah engkelengi dingen jagai kalak si erbahan bujur, janah pang nuduhken kerna kebenaren. Teridah kal kuasa Dibata i bas paksa si e. Kenca bage, ibahan Raja Darius me peraturen nandangi belang-belang ingan doni enda si i bas kekuasaanna, segelahna kerina kalak harus menghamati nandangi Dibata si isembah Daniel e. Teridah kal kuasa Dibata i bas kejadin si ilakoken Daniel enda ndai. I bas invokasiota ngatakensa adi mbue rakyat i bas sada kerajaan, ntah pe negara, e maka ermulia kal raja e. Tapi adi rakyat la ras ia, runtuh me kuasana. Ngatakensa, letak keberhasilen pemerentah pe, e mekap adi rakyatna nterem si ndukung ia. Tapi tupung sitik jumlah rakyat si ndukung ia, tandana pemerintah e la berhasil i bas ngaturken roda kepemimpinan. Aplikasina, arah bahan khotbah, ogen ras invokasiota enda banci sibahan piga-piga kesimpulen si pemena. Pemerentah e mekap bekas penetapen Dibata kap, janah pemerentah e pesuruhen Dibata guna ngaturken kiniulin kegeluhen. Pemerentah ipake Dibata ka pe guna ngukum kalak si erbahan salah. Si peduaken, pemerentah pe harus sadar adi ia e pesuruhen Dibata kap, e maka erdahinlah ia alu bujur. Si peteluken, kita selaku gereja harus patuh man pemerentah, erkiteken alu sadar pusuh ras peratenta, ngataken pemerentah e pesuruhen Dibata guna ngaturken kegeluhen si mehuli guna manusia. Labo erkiteken biarna kita ndatken hukumen. Patuh, si peempatken, patuh man pemerentah, tuhu perlu, tapi adi pemerentah erbahan kebijaken si la sesuai ras dogma Kristen, tah pe pengajaren Kristen, gereja harus erbahan sada tindaken, emkap ngelakoken si benar, nuduhkenca janah ngajarkenca man pemerentah. Si pelimaken, Dibata tetap erdahin, janah nampati kalak si benar i lebe-lebena, teridah i bas uga Dibata nampati Daniel. Si peenemken, adi pemerentah erdahin alu mehuli, tentu mbue rakyatna ndukung ia. Sebalikna ka pe, adi la nterem rakyatna ndukung ia, tandana pemerentah e kurang berhasil. Terjeng je kerna bahan sermon si banci isampaiken kami, enda mudah-mudahan banci nampati kita i bas guna nuriken Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, tole ikataken kami bujur Tuhan. I bas kami enggo ndatken sada bahan sermon, tah pe tambah-tambahna tole guna nerangken nuriken kataNdu nandangi perpulungenNdu Tuhan. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu si ertugas guna nerangken kataNdu enda. Tole tambahi kepentaren man kami, tole tambahi kebijaksanan man kami. Segelahna tuhu-tuhu Bapa, si ituriken kami kata-kata si payo si rehna i bas Kam nari. Enda kami kerina Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin.